Aize kechui gi, chui so ku da. Helu ge, telu ze, chui so la ni, sali gene. Gu mang, that is called bamboo children. I'm today eating, today first boil. Aize, katim kai lu, rachi kup kai lu, tingra gibe pangsoi, alu ze tew ra ku da. That is called sabji. Aize, dungang ne, i tew rabe kru ram da, kok ta. Dungang ne ngau wai. Aize gu kapung da ni. Tap lok la ne gu sali ni. Gu chui ka so ke da. So ke lu ram pa dem ni. Aize so ke lu we lang da u lu ne. Yak. Ni ye la la. Sala. Zime. Lom ko sui. Chui. Hui ko da. So lu ze hui ko. Hui mak hui to lu ze gili ge kai gu. Kakibe kai, rachi kup kai, lu ze teu. Wow. Taplak lang kari. Ka langkeu da. Teu da, langkeu lu da. Ka tewchu run da. Hi, good morning. Ni ka tewchu da, nung ka lang ram da, kai tewbe. Ni, reuchi. Aize, dungang ne, gulung ma, sama ketun rachi du ku. Ai, tew rei. Ye ma tew ku nui. Tui me. Tei ya gu gi lang mi me. Ai le. Kum yu. Kam na, am pa. Mai lu tai kuram da. Azang puya. Katim gi tew ai dege. Prun ki ma le ya. Ai zeni, rang pe da, azang du tak tew ba hang kuno ai. Chai ni kuma. Pa ze me. Ai ze damti damti. Damti damti le zu da damti. Ai za zu te liam ku che.